Qu'il est beau le navire noir, que le vent et cette brise même sur mon visage amènent tout droit en quelques instants du fond de la mer, quand il laisse tomber son antenne et tourne et se couche sur le côté. Qu'ils sont beaux, les pieds de celui qui, à travers l'immense plage de sable éblouissant, se met en devoir d'atteindre la patrie. Les pieds de celui qui annonce la victoire. Il vole sur ses pieds ailés, chassant la terre d'un orteil impétueux. Et les vierges qui le regardent du haut de la colline voient 2 nuages de poussière tour à tour s'élever sous ses sandales. Et qu'il est beau, le fiancé, quand enfin à ce tournant du Rhône, il apparaît. Le premier parmi la troupe équestre de ses frères, lui, entre tous les jeunes gens de son âge, le plus grand et le plus beau, vêtu d'armes qui jettent l'éclair. Ah, qu'il la prenne, déracinée, et perdant l'âme entre ses bras, comme une grande urne pleine d'un vin sans prix, que l'on met debout sur la table d'un dieu, oscillant sur sa pointe aiguë. Car à quoi sert d'être une femme, sinon pour être cueillie? Et cette rose, sinon pour être dévorée? Et d'être jamais née, sinon pour être à un autre, et la proie d'un puissant lion. Ah, qu'il me prenne sur son cœur, et jamais ses bras ne me paraîtront trop durs, et qu'il me tue s'il veut, pourvu qu'il ne me laisse point échapper. Que d'autres louent la rose, et moi je louerai l'homme libre, imprenable, inattendu, le mâle, le maître, le premier, l'animateur, l'homme qui a reçu de Dieu même origine, et ne relève que de lui seul. Et le bonheur est une forte prison. Mais à quoi servirait la coupe close de ce lac enchanté, et les raies de cette nuit d'amour, où le pas du soleil, même prêt à revenir, hésite? S'il n'y avait le Rhône, je le sais, pour nous en faire sortir, et les sonnantes eaux de ce fleuve armé qu'aucun rivage ne captive. Salut, Rhône, buveur de la terre et aspirateur de cette rose immense autour de toi, et le trait irrésistiblement du sang animateur qui donne à tout son sens. Car à quoi servent les pieds? Sinon à se joindre à la course qui les entraîne. Et le cœur? Sinon à compter le temps et attendre la seconde imminente. Et la voix? Sinon à joindre la voix qui a commencé avant elle. Et la vie? Sinon à être donnée. Et la femme? Sinon à être une femme entre les bras d'un homme.
Mais encore une fois, de quoi vous mêlez-vous? Pourquoi répandre de mes sentiments? C'est que j'ai cru que dans cette occasion-ci, vos sentiments ressembleraient à ceux de tout le monde. Monsieur, votre père me demande si vous êtes bien aise qu'il vous marie, si vous en avez quelque joie. Moi, je lui réponds que oui, cela va tout de suite. Et il n'y a peut-être que vous, de filles au monde, pour qui ce oui-là ne soit pas vrai. Le non n'est pas naturel. Le non n'est pas naturel, quelle sotte naïveté! Le mariage aurait donc de grands charmes pour vous? Eh bien, c'est encore oui, par exemple. Taisez-vous! Allez répondre de vos impertinences ailleurs. Et sachez que ce n'est pas à vous à juger de mon cœur par le vôtre. Mon cœur est fait comme celui de tout le monde. De quoi le vôtre s'avise-t-il de n'être fait comme celui de personne? Je vous dis que si elle osait, elle m'appellerait une originale. Si j'étais votre égale, nous verrions. Vous travaillez à me fâcher, Lisette. Ce n'est pas mon dessein, mais dans le fond, voyons. Quel mal ai-je fait de dire à monsieur votre père que vous étiez bien aise d'être mariée? Premièrement, c'est que tu n'as pas dit vrai. Je ne m'ennuie pas d'être fille. Là est encore tout neuf. C'est qu'il n'est pas nécessaire que mon père croie me faire tant de plaisir en me mariant, parce que cela le fait agir avec une confiance qui ne servira peut-être de rien. Quoi? Vous n'épouserez pas celui qu'il vous destine? Que sais-je? Peut-être ne me conviendra-t-il point. Et cela m'inquiète. J'ai vécu sans le savoir, comme l'herbe pousse. Le matin, le jour, le soir, tournaient sur la mousse. Les ans fuient sous mes yeux comme à tire-d'aile. D'un bout à l'autre des cieux fuient les hirondelles. Mais voici que j'ai soudain une fleur éclose. J'ai peur des doigts qui demain cueilleront ma rose. Demain, demain, quand l'amour au brusque visage s'abattra comme un vautour sur mon cœur sauvage. Dans l'amour, si grand, je me perdrai toute, comme un agnelet errant dans un bois sans route. Dans l'amour, comme un cheveu dans la flamme active, comme une noix dans le feu, je brûlerai vive. Dans l'amour courant amer, lasse, comme une goutte, une larme dans la mer, je me noierai toute. Mon cœur libre, oh mon seul bien, au fond de ce gouffre, que serais-je? Un petit rien qui souffre. Quand deux êtres, mal ou bien, s'y fondront ensemble, que serais-je? Un petit rien qui tremble. J'ai peur de demain, j'ai peur du vent qui me ploie, mais j'ai plus peur du bonheur, plus peur de la joie, qui surprend à pas de loup, si douce, si forte, qu'à la sentir tout d'un coup, je tomberai morte. Demain, quand l'amour au brusque visage s'abattra comme un vautour sur mon cœur sauvage. Quand mes veines l'entendront sur la route gaie, je me cacherai le front derrière une haie. Quand mes cheveux sentiront accourir sa fièvre, je fuirai d'un saut plus prompt que le bond d'un lièvre. Quand ses prunelles odieux fixeront mon âme, je fuirai, fermant les yeux, sans voir feu ni flamme. Quand me poursuivront ses aveux comme des abeilles, je fuirai de mes cheveux cachant mes oreilles. Quand m'atteindra son baiser, plus qu'à demi morte, j'irai sans me reposer n'importe où, s'ouvrant des chemins béants au passage, éperdu de mes mains couvrant mon visage. Et quand d'un geste vainqueur tout il m'aura prise, me débattant sur son cœur, farouche, insoumise, je ferai dans mon effroi d'une heure nouvelle, d'un obscur je ne sais quoi, je ferai rebelle quand il croira me tenir à lui tout entière, pour retarder l'avenir, 20 pas en arrière.
Mais s'il allait ne pas venir? Un homme, c'est merveilleux. Pour une femme, rencontrer un homme, c'est découvrir le monde. Moi, qu'est-ce que j'étais avant de rencontrer un homme? Une jeune fille qu'on disait jolie, qui savait coudre, faire la cuisine, danser. J'allais m'asseoir sur un banc, au soleil dans le jardin. Je buvais du thé et je regardais se balancer les branches d'acacia chargées de fleurs et frémir les feuillages argentés des peupliers. Et mon âme était comme ces arbres, pleine de parfums et de murmures, de balancements légers. C'était doux et confortable, et tout se faisait et se défaisait comme les nuages, doucement. Mon père aimait les artistes, et Monsieur Cookin était producteur de spectacles. La vie d'un producteur est si intéressante, si pleine d'imprévus. Par exemple, vous louez pour la saison un théâtre de verdure, vous engagez des acteurs, vous discutez les tarifs, vous faites des annonces et vous placardez des affiches, et vous engagez du personnel pour le contrôle et pour placer le public. Et puis, il se met à pleuvoir, et il pleut pendant 15 jours, sans interruption. Naturellement, le spectacle n'a pas lieu, mais ceux qui ont loué leur place veulent se faire rembourser. Le personnel et les comédiens exigent de se faire payer. Et tout cela est si animé, si intéressant. Naturellement, Cookin s'arrache les cheveux. Il crie, ils me tueront, il maudit son métier. Mais moi, je sens qu'il est heureux au fond et que tous ces tourments, c'est sa vie. Aussi grand qu'une place publique, ouvert à tous les vents, voir à n'importe qui. Venez boire chez moi, 3 fois rien de musique, et vous y resterez comme en pays conquis. J'ai le cœur en déroute, il ne bat que d'une aile, il bat comme un volet. Les nuits qu'il fait du vent, ne le prenez jamais comme modèle, car je vais en mourir avant qu'il soit longtemps. À 20 ans, cœur joyeux, moi qui ne savais rien, j'allais aux 4 coins des horizons du monde. Je croyais comme vous que la terre était ronde et les hommes parfaits, je m'emportais si bien. Mais le cœur que l'on porte au fond de sa poitrine, on ne le choisit pas, on en fait ce qu'on peut. Aux 4 coins de moi,
le chagrin se dessine. Mon bonheur à présent se meurt à petit feu. J'ai le cœur aussi grand qu'une place de foire. On y vient sans façon, on y fait Dieu sait quoi. Mais je ne voudrais pas qu'on en fasse une histoire. Cette histoire de cœur ne regarde que moi. J'ai le cœur aussi grand qu'une place publique. Cette histoire de cœur ne regarde que moi. Mon second mari était grand et fort. Il s'appelait Vassili et avait un commerce de bois. Mon Dieu, comme c'était intéressant! Pensez, jusqu'alors, je ne m'étais jamais avisée que les arbres de mon jardin et ma table et ma commode, c'était la même chose. Je ne savais pas que certains arbres étaient préférables pour l'ameublement, d'autres pour les mâts des navires ou la coque des barques, que d'autres n'étaient bons qu'à brûler, et qu'on pouvait faire de très jolis secrétaires avec des arbres fruitiers. Vassili était un homme gros, fort et bon. Mais, comme tous les hommes gros, bons et forts, il ne faisait pas attention. Il a pris froid, comme un enfant, et m'a laissée veuve avec des centaines de noms d'arbres qui me trottaient par la tête. Vladimir avait de grands yeux tristes et une bouche amère. Il ne voulait jamais en faire qu'à sa tête et déclarait certains actes sont sans pardon. C'était à cause de sa femme qu'il avait quitté pour le cuisinier du grand hôtel de Briance. Ah oui? Elle a dû en apprendre des recettes.
J'aurais pu refaire ma vie avec Vladimir, mais son régiment a été muté en Sibérie. Nous nous sommes perdus de vue. Mon grand regret était de penser qu'il y avait encore tant d'autres hommes extraordinaires dans le monde et que chacun d'eux savait quelque chose d'important que je ne connaissais pas. Mais comme de toute façon je ne pouvais prétendre les épouser tous, je me suis fait une raison. Je t'attends à la brisure du temps qui passe, aux confins de l'aube, au goût de ta blessure. Je t'attends parfois comme la mer, la brise et le bouquet offert, le fil qui l'étreint. Je t'attends toujours comme on pense mourir, blotti entre les draps, le souffle court et l'âme au soupir. Dis-moi encore que tu ne reviendras plus, pour que la nuit amère guide tes pas. Sur l'onde calme et noire où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lys. Flotte très lentement, couchée en ses longs voiles. On entend dans les bois lointains des halalis. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe, fantôme blanc sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Le vent baise ses seins et déploie en corolle ses longs voiles bercés mollement par les eaux. Les saules frissonnants pleurent sur son épaule. Sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Les nénuphars froissés soupirent autour d'elle. Elle éveille parfois dans un aune qui dort quelques nids, d'où s'échappe un petit frisson d'aile. Un chant mystérieux tombe des astres d'or. Ô pâle Ophélia, belle comme la neige, oui, tu mourus enfant par un fleuve emporté. C'est que les vents tombants des grands monts de Norvège t'avaient parlé tout bas de l'âpre liberté. C'est qu'un souffle tordant ta grande chevelure à ton grand front rêveur portait d'étranges bruits. Que ton cœur écoutait le chant de la nature dans les plaintes de l'arbre et les soupirs des nuits.
C'est que la voix des mères folles, immense râle, brisait ton sein d'enfant trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou s'assit muet à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve, ô pauvre folle, tu te fondais à lui comme une neige au feu. Tes grandes visions étranglaient ta parole, et l'infini terrible effara ton œil bleu. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher la nuit les fleurs que tu cueillis, et qu'il a vu sur l'eau coucher en ses longs voiles la blanche Ophélia flotter comme un grand lys. Cher amour, j'étouffe. Jamais je ne me suis sentie une telle vitalité. Que faire? De la musique, de la danse, lire, écrire, de la gymnastique suédoise ou autre. Rire, pleurer, crier, téléphoner, travailler, tout à la fois. Ah, je voudrais tout faire à la fois. Ah, chérie, chérie, j'éclate. Ah, où mettre cette force, cet élan, ce bouillonnement? Ah, si tu étais près de moi, quelle folie! J'ai voulu, ce matin, te rapporter des roses. Mais j'en avais tant pris dans mes ceintures closes que les nœuds trop serrés n'ont pu les contenir. Les nœuds ont éclaté, les roses envolées dans le vent à la mer s'en sont toutes allées. Elles ont suivi l'eau pour ne plus revenir. La vague en apparut rouge et comme enflammée. Ce soir, ma robe encore en est tout embaumée.
Respires-en sur moi l'odorant souvenir. Égal à toi-même, tu te ressembles tant que je t'aime sans y penser, comme on s'aime soi-même, sans en parler. Semblable chaque jour à notre jour premier, je t'aime, cher amour, sans m'en parler, comme on aime le jour, sans y penser. Je t'aime le jour, cher amour, comme j'aime la nuit le jour. Je t'aime la nuit, douce amie, comme j'aime le jour la nuit. Que serais-je sans toi qui vins à ma rencontre? Que serais-je sans toi qu'un cœur au bois dormant? Que cette heure arrêtée au cadran de la montre? Que serais-je sans toi que ce balbutiement? J'ai tout appris de toi sur les choses humaines et j'ai vu désormais le monde à ta façon. J'ai tout appris de toi, comme on boite aux fontaines, comme on lit dans le ciel les étoiles lointaines, comme au passant qui chante, on reprend sa chanson. J'ai tout appris de toi jusqu'au sens du frisson. Que serais-je sans toi qui vins à ma rencontre? Que serais-je sans toi qu'un cœur au bois dormant? Que cette heure arrêtée au cadran de la montre? Que serais-je sans toi que ce balbutiement? J'ai tout appris de toi pour ce qui me concerne, qu'il fait jour à midi, qu'un ciel peut être bleu, que le bonheur n'est pas un quinquet de taverne. Tu m'as pris par la main dans cet enfer moderne où l'homme ne sait plus ce que c'est qu'être deux. Tu m'as pris par la main comme un amant heureux. Que serais-je sans toi qui vins à ma rencontre? Que serais-je sans toi qu'un cœur au bois dormant? Que cette heure arrêtée au cadran de la montre? Que serais-je sans toi que ce balbutiement? Qui parle de bonheur a souvent les yeux tristes. N'est-ce pas un sanglot de la déconvenue? Une corde brisée au doigt du guitariste. Et pourtant je vous dis que le bonheur existe ailleurs que dans les rêves, ailleurs que dans les nus. Terre, terre, voici ces rades inconnus. Que serais-je sans toi qui vins à ma rencontre? Que serais-je sans toi qu'un cœur au bois dormant? Que cette heure arrêtée au cadran de la montre? Que serais-je sans toi que ce balbutiement? Deux pigeons s'aimaient d'amour tendre. L'un d'eux, s'ennuyant au logis, fut assez fou pour entreprendre un voyage en lointain pays. L'autre lui dit: qu'allez-vous faire? Voulez-vous quitter votre frère?
L'absence est le plus grand des maux, non pas pour vous, cruel, au moins que les travaux, les dangers, les soins du voyage changent un peu votre courage. Encore si la saison s'avançait davantage, attendez les zéphyrs qui vous pressent. Un corbeau tout à l'heure annonçait malheur à quelque oiseau. Je ne songerai plus que rencontre funeste, que faucon, que réseau. Hélas, dirais-je, il pleut. Mon frère a-t-il tout ce qu'il veut, bon souper, bon gîte et le reste. Ce discours ébranla le cœur de notre imprudent voyageur. Mais le désir de voir et l'humeur inquiète l'emportèrent enfin. Il dit « Ne pleurez point, 3 jours au plus rendront mon âme satisfaite. Je reviendrai dans peu conter de point en point mes aventures à mon frère. Je le désennuierai, quiconque ne voit guère n'a guère à dire aussi. Mon voyage dépeint vous sera d'un plaisir extrême. Je dirai, j'étais là, telle chose m'advint. Vous y croirez être vous-même. » Le voyageur s'éloigne. À ces mots, en pleurant, ils se dirent adieu. Le voyageur s'éloigne. Et voilà qu'un nuage l'oblige de chercher retraite en quelques lieues. Un seul arbre s'offrit, tel encore que l'orage maltraita le pigeon en dépit du feuillage. L'air devenu serein, il part tout morfondu, sèche du mieux qu'il peut son corps chargé de pluie. Dans un champ à l'écart, voit du blé répandu, voit un pigeon auprès, cela lui donne envie. Il y vole, il est prêt. Ce blé couvrait d'un lac les menteurs et traîtres appâts. Le lac était usé, si bien que de son aile, de ses pieds, de son bec, l'oiseau le rompt enfin. Quelques plumes y périt. Mais le pis du destin fut qu'un certain vautour à la serre cruelle vit notre malheureux qui, traînant la ficelle et les morceaux du lac qu'il avait attrapés, semblait un forçat échappé. Le vautour s'en allait le lier quand des nus font à son tour un aigle aux ailes étendues. Le pigeon profita du conflit des voleurs, s'envola, s'abattit auprès d'une masure, crut pour ce coup que ses malheurs finiraient par cette aventure, mais un fripon d'enfant, cet âge est sans pitié, prit sa fronde et, du coup, tua plus d'à moitié la volatile malheureuse qui, maudissant sa curiosité, traînant l'aile et tirant le pied, demi-morte et demi-boiteuse, droit au logis s'en retourna. Que bien que mal elle arriva, sans autre aventure fâcheuse. Voilà nos gens rejoints, et je laisse à juger de combien de plaisir ils payèrent leur peine. Amant, heureux amant, voulez-vous voyager? Que ce soit aux rives prochaines, soyez-vous l'un à l'autre un monde toujours beau, toujours divers, toujours nouveau. Tenez-vous lieu de tout, comptez pour rien le reste. J'ai quelquefois aimé. Je n'aurais pas alors, contre le Louvre et ses trésors, contre le firmament et sa voûte céleste, changé les bois, changé les lieux, honoré par les pas, éclairé par les yeux de l'aimable et jeune bergère pour qui, sous le fils de Cythère, je servis, engagé par mes premiers serments. Hélas, quand reviendront de semblables moments? Faut-il que tant d'objets si doux et si charmants me laissent vivre au gré de mon âme inquiète? Ah, si mon cœur osait encore se renflammer, ne sentirais-je plus de charme qui m'arrête? Ai-je passé le temps d'aimer?
savez si l'amour rend heureuse? Il le promet, croyez-le. Fût-ce un jour, pour un jour d'existence amoureuse, qui ne mourrait? La vie est dans l'amour. Quand je vivais tendre et craintive amante, avec ses feux je peignais ses douleurs. Sur son portrait j'ai versé tant de pleurs, que son image en paraît moins charmante. Si le soleil, éclair inattendu, brille parfois au milieu de mes larmes, c'était l'amour, c'était lui. Mais sans armes, c'était le ciel qu'avec lui j'ai perdu. Sans lui, le cœur est un foyer sans flamme. Il brûle tout, ce doux empoisonneur. J'ai dit bien vrai comme il déchire une âme. Demandez donc s'il donne le bonheur. Vous le saurez, oui. Quoi qu'il en puisse être, de gré et de force, amour sera le maître. Et dans sa fièvre alors lente à guérir, vous souffrirez ou vous ferez souffrir. Dès qu'on l'a vu, son absence est affreuse. Dès qu'il revient, on tremble nuit et jour. Enfin aussi, la mort est dans l'amour. Et cependant, Oui, l'amour rend heureuse. Vous ne saurez jamais que votre âme voyage comme au fond de mon cœur un doux cœur adopté, et que rien, ni le temps, d'autres amours, ni l'âge, n'empêcheront jamais que vous ayez été, que la beauté du monde a pris votre visage, vie de votre douceur, lui de votre clarté, et que ce lac pensif au fond du paysage me redit seulement votre sérénité. Vous ne saurez jamais que j'emporte votre âme comme une lampe d'or qui m'éclaire en marchant, qu'un peu de votre voix a passé dans mon chant, d'où flambeau vos rayons, d'où brasier votre flamme, m'instruisent des sentiers que vous avez suivis, et vous vivez un peu, puisque je vous survis. Sans curé, mère, notaire, ou avec ça se défend, il faut nous aimer sur terre, il faut nous aimer vivants. Ne crois pas au cimetière, il faut nous aimer avant. À moins d'être au monastère, et toi ma belle au couvent, il faut nous aimer sur terre, il faut nous aimer vivants. Ne crois pas au cimetière, il faut nous aimer avant. N'embarquons pas pour s'y traire, mort et froid, les pieds devant. Il faut nous aimer sur terre, il faut nous aimer vivants. Ne crois pas au cimetière, il faut nous aimer avant. Quand même un Dieu salutaire renouerait nos cœurs fervents. Il faut nous aimer sur terre, il faut nous aimer vivants. Ne crois pas au cimetière, il faut nous aimer avant.
Ma poussière et ta poussière deviendront le gré des vents. Il faut nous aimer sur terre, il faut nous aimer vivants. Ne crois pas au cimetière, il faut nous aimer avant.